ekman ken ka ti samiweng tuy puso nailanad ditoy ti adwa maris ken panubo agay papanan ti kina misteryo manggutigo tuy marikrik na ken ka nga ayat misteryo na tadaytat agpaiso agayata ken ka daytat kinapudno ipaay ko di ayat akalikagong mo riknaem kuma barat pamatek ko di ayat ko ken ka ket nagpaiduma nagtaud kaun ka awan pulus dua-dua samiweng tuy puso di agpatingga tatunggal nuta ada misteryo na misteryo nga ayat tuy marikrik na ken ka napudno nga ayat ngembasul kunada nasaysayat lakuman adi ka nakikita misteryo nga ayat diyak kuma narikna misteryo nga ayat aniyang nga angaw mo tarinapak mo to'y ayat anapudno aniyat haramide tapno di misteryo nagrigat keti daytoy at kasasaad ko ti ayat ko ken ka ket nagpaiduma nagtaud kaun ka awan pulus dua-dua samiweng tuy puso di agpatingga tatunggal nuta ada misteryo na misteryo nga ayat tuy marikrik na ken ka
naputno nga ayat ngem basol kunada nasaysayat lakumat adi ka nakitkita Misterio Nga Ayat diyak kuma narikna Misterio Nga Ayat anyang nga angaw mo tarinabak mo to'y ayat anapudno aniyat haramiden tapno di misteryo nagrigat ket din daytoy akasasad ko nagrigat ket din daytoy akasasad ko